Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kami menjumpai kalian dalam keadaan sehat walafiat dan tak kurang suatu apa di pagi hari ini. Teman-teman, kali ini kami akan membagikan 2 tips agar burung puter mau bertelur dan anaknya tidak mati, teman-teman. Yang pertama adalah sarang burung puter harus terbuka bagian atas seperti ini, teman-teman. Jangan tertutup atasnya, karena kalau tertutup atasnya dia tidak suka. Nah, seperti ini dia terbuka atasnya, maka dia bertelur dan beranak dan merasa nyaman, teman-teman. Tapi kalau dia tertutup seperti ini, walaupun berlubang, burung puter tidak suka sarang seperti ini, teman-teman. Jadi dia sukanya ada kotak tapi terbuka bagian atasnya. Dan kalau suaminya atau pejantannya datang, karena sangkarnya luas dan terbuka, dia bisa bertengger untuk menggantikan posisi betinanya untuk mengerang, teman-teman. Kemudian tips kedua yaitu makanan. Agar piyik burung puter tidak mati, teman-teman, makanan harus diberikan dalam bentuk kecil-kecil seperti jagung pecah, millet, dan sebagainya. Kacang hijau juga diberikan, tapi kacang hijau yang kecil, bukan kacang hijau yang kita makan. Nah, jangan berikan dia jagung utuh seperti ini. Kalau diberikan ini, dia akan mati, teman-teman, burungnya. Nah, kenapa saya kasih dia di sarangnya? Ini karena begitu perhatian saya kepada burung puter ini. Karena kalau tidak ditaruhkan di sarangnya, dia akan memakan nanti makanan teman-temannya yang ada jagung utuh. Karena banyak temannya makan burung kami ini, maka kami juga mencampurnya dengan makanan jagung yang utuh. Tapi kalau dia makan oleh yang sedang mengasih anaknya makan, maka burung akan mati. Demikian, teman-teman.